Bien chicos, feliz Navidad para todos. Ahora es el momento de los regalos. Bob Esponja, puedes ir tú primero. Bien, Cerdito Raso 147. ¿Eres primero? ¡Oh! Tengo un nuevo ordenador portátil. Ahora es mi turno. Tengo una pelota de fútbol. Ahora es mi turno. Oh sí, es el juego de Volcán Aventura. Ahora es mi turno. Sí, tengo un saxofón nuevo. Es nuestro turno de abrir nuestro regalo. Es una trompeta. Es un violín. Es una trompa. Es un arpa. Es un triángulo. Son platillos. Es una guitarra. Ahora es mi turno. Pero qué diantres. Max Bird, ¿qué te ha traído? ¿Y por qué tienes llamas en los ojos? Y te lo mereces, Maxfield, porque eres un pibe muy malo y nunca haces nada bien. Tienes carbón y eso es tu final. Sabes que te voy a tirar el cabrón en la cara. Au, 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 au. Eso duele mucho. Y ahora, pendejos, voy a destruir el árbol de Navidad. Váyanse a la verga todos puercos. Max Bird, rompiste mi regalo. Y también rompiste el mío. Y también rompiste el mío. Uy, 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 lo siento, Neorge, George y Deorge.